Pleser gan Llywodraeth Cymru yw lansio Rhwydwaith Gogledd Cymru. Gweledigaeth newydd i greu rhwydwaith trafnidiaeth integredig bydd yn cynnig gwasanaethau mwy aml ar draws Gogledd Cymru a'r gororau. Metro amdani. Wrth ei wraidd, bydd y rhwydwaith hwn yn cysylltu pobl a chyfleoedd, cymunedau ac ansawdd bywyd gwell. Bydd yn datgloi potensial economaidd, yn cyflymu'r broses gyflawni nawr ac yn anelyn hyderus am y dyfodol. Yn ystod y 6 mis nesaf, bydd rhagor o drenau newydd sbon yn dechrau ar ei gwaith fel rhan o'n buddsoddiad o 800 miliwn. Bellach, ar draws Gogledd Cymru, gwneir 87% o'r holl deithiau ar ein trenau newydd sbon. Byddwn yn cysylltu lein y gororau a'r gymuned, gan ei newid i lein Wrecsam Lerpwl, ac ailfrandio'r trenau i ddathlu'r lleoedd a'r bobl y maent yn ei gwasanaethu. O fewn blwyddyn, byddwn nhw'n dyblu amlder trenau rhwng Wrecsam a Chaer, yn uwchraddio gorsafoedd ac yn rhoi hwb o 50% i wasanaethau Trafnidiaeth Cymru ar brif lein Gogledd Cymru. Byddwn nhw'n dechrau'r gwaith o gynyddu amlder gwasanaethau ymhellach rhwng Wrecsam a Lerpwl. Bydd technoleg talu wrth fynd, tapio ymlaen, tapio i ffwrdd yn cael ei chyflwyno ar draws y rhanbarth. Bydd delweddau Metro a Rhwydwaith Gogledd Cymru yn ymddangos ar drenau mewn gorsafoedd ac ar fysiau, gan wneud y system yn haws i'w ddeall. O fewn 2 blynedd, bydd uwchraddio ym Peidswood yn datgloi mwy o gyfleoedd i gludo nwyddau a theithwyr, gan alluogi 2 dren yr awr i rhedeg rhwng Wrecsam a Lerpwl. Byddwn nhw'n lansio gwasanaethau uniongyrchol rhwng Llandudno a Lerpwl ac yn gwella mynediad gorsafoedd. Dros 5 mlynedd, byddwn nhw'n rhoi hyd yn oed mwy o drenau newydd ar waith ac yn adeiladu gorsafoedd newydd. Byddwn hefyd yn gwella'r cysylltiad gyda maes awyr Manceinion. Gan edrych ymlaen at 2035, byddwn nhw'n trydaneiddio prif linell Gogledd Cymru gyda'r datblygiadau arloesol diweddaraf. Byddwn nhw'n rhedeg 4 tren yr awr i Lerpwl ac yn gwneud gwaith uwchraddio mawr yng Nghaer mwyn creu hyd yn oed mwy o capacity. Y tu hwnt i 2035, byddwn nhw'n adeiladu ar ein uchelgais, sef datblygu gwasanaethau metro i'r de o Wrecsam, archwilio cysylltiadau trenau tram i aneddiadau allweddol ac adeiladu mwy o'r safoedd newydd. Byddwn nhw'n gwella cysylltiadau rhwng Gogledd a De Cymru drwy drydaneiddio ac uwchraddio lein y gororau. Mae Rhwydwaith Gogledd Cymru sy'n cysylltu ar arc gogleddol yn weledigaeth ar gyfer y dyfodol a fydd yn dechrau cyflawni nawr. Ymunwch â ni ar y daith.